Ну. Ну, чакай. О! Бачыў? Хой! Каб цябе мядзведзь задраў. О, медведь! Вось ён. О. Ну чаго ты? О. Ой, у пушлівага купца ні грошай, ні тавару. Ярылыка пакуль дзярэцца. Няўжо мужычку не дапаможаш, а? О, глядзі, вось гэта ён. А вось гэта ты. Падыходзіш, вось так. Ветліва здароўкаешся. І ўсё. Ясна? Ау. Мужык табе яшчэ дзякуй скажа. Глядзі, як працуе, а? Ну, ідзі! Чаго стаіш, як калода? А. Мужык. Ой, ой, давай свайго вала. Я яго задзяру. Пачакай. О! Пакуль пачастуйся. Дзяліцца трэба. Лішняга свіння не з'есць. Ты так. Дзе не праскочу, там падлезу. Мужык, а мужык, не бачыў ты ваўкоў і мядзведзяў? А? А стральцы ехалі, пыталіся? Не, рыжая. Не бачыў. Не бачыў. А гэта што? А? Колода. Колода? Колода на лучину. Ага. Хай на лучину. А калі б гэта была колода, яна б ляжала на возе? А? На возе. На возе, дык на возе. О, а. О, да. О, на возе. На возе. Колода есть як не ў сабе. Калі б гэта была колода на возе, яна б была прывязана. М? Добра. О. Туруруруру. Попался як верабей у шапку, а? О. Я ж казала, дзеліцца трэба. Аддай! Аддай! О, дзе абед заробіш? Чакай. Мужик, а мужик, а калі б гэта была колода, у ёй бы тырчала сякера. А? Сякеру? Так, сякеру. Давай, давай. Эп! Мама! Не бойся. А. Ну, рыжая, ну, рыжая! Задеру! Ой, братачка, домой, что ж ты робіш? Я ж нічого. Я ж полюбовна. Ну і нічого. Ну, я пайшоў. Будь здоров. Ну, дергай. Ну, ну, ну. А, пошел. А? Ну, дякую. Лихо пошел. Не ляжи ветру полю між гур на разору. Цаї встань помаленьку, та завей потихеньку. Ай, давай холодочку моему сердцу животочку. Моё сердце животочек, та я любить холодочек.